Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang pen, tulaitakin ah Tedim galvai hitaleh Tonzang galvai tawh kisai in ah Zira le Joshua Zomi in ah bangci bangin ah laigelhna hong neikhia hiam cih leh, tulai Zogam vai tawh kisai mimal tampi in ah thu hong dong in ah, dawnkim zawh loh ding, dawnkhak loh tampi kinei manin ah hih lai kong gelhkhia hi ci-in ah hong pulakkhia hi. Tonzang pen kila zo dek hi, bang hiam cih leh galkapte in ah a lak kik ding un ah gelna nei hi. Tonzang pen nih vei kikap khin in ah a kila siang khin phial hi mah taleh tangvalte kisam khia kik hi. Mi tampi in ah a luh zo lo gal lel a tai hong ci-in ah social media le mun tawmtawm ah hong gen uh in ah social media khawngah a kigengen bel poi kisa peuhmah lo hi. Tonzang panin ah tangvalte a kisap kikna pen commander pawlkhat le galkap sungah dalan na om ahih manin ah tangval a tamzawte mailam ding le bit nadingin ah khualna tawh withdraw mede vekin ah thu kipia hi. Tua khit tak ciangin ah a siang lote damdam in ah hahsiangna hong kinei to pah in ah hih vai pen tu dinmun in ah public ah sau ka gen nuam kei phot hi ci-in ah pulakna hong neikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah pen a paisa in ah hih Tonzang kikap vai pen pawlkhatte in a genna tua Tonzang kila zo khit ta phial hi mah leh a nung soh kik mate, a nung kikna uh vai pen a Zira lete thautang bei, a nek tui don kicing loh manin ah, a nung kik uh na hi zenzen lo in ah, tua Tonzang kap a a makai, Zira le pan makai le CNA Tonzang a om a makai pawlkhat pen amau nuphal khawng na hi tuak mate, na kimel theih lua uh hi mawk ahih manin ah Tonzang pen Zira lete in ah luh zo ta hi mah leh na nung kiksak mawk uh hi. Tua mun panin ah, Zira le makaite lam panin ah pen tua bang thu le la teng, bangci bangin ah, hih bangin ah kila zo khin ta hi mah leh bang hangin ah galkapte kinung kiksak kik hiam cih thu le late pen hong kan uh tak ciangin ah hih bangin ah makai gina lo a theihte uh pen hong khawlsak mang uh hi in ah, tua dungzui manin ah zong ZNA hong kipan hi kha thei ding hi ci-in ah zong upmawhna tampi tak om hi. Tonzang lak sawm nawn lo hiam ci-in ah hong kidong zong tampi tak om hi. Tonzang pen SAC te in ah kap ding, lak ding pen a masa in ah kikoih masa lo, sep masak ding in ah kikoih lo hi. SAC in ah kap sawm lo hi leh pen ei lam panin ah kingam lo mahmah lel in ah zong kila khin kha ding hi. Ahi hangin ah SAC in ah pen kap ding in ah geelna koih veve uh ahih manin ah ei unau sanggam khat kalah sisan naisan kisuahsuah in ah a khantawn in ah kimuhdah sangin ah ci-in ah uzaw lungsim tawh tua lam vai pen a kido ngaihsut phot hi kha ding hi. Ahi hangin ah hih pen kei muhna hi in ah makaite in ah bangci ngaihsut cih pen ka theihpih kim kei hi. A zenzen in ah ei le ei kikap gawp in ah va la zenzen hi leng zong pen SAC te in ah no na kihemkhia phot ta un, ko hong om ta nung ci-in hong gen mawk leh pen luang le ban tampi bei, sum le pai tampi bei teng pen a mawkna suak ding in ah Falam bang i hih khak ding mate. Mi tampi in ah tua ciang pen mu lo hi. A zenzen in ah SAC tawh zong kiho thei phial leng zong khua sunga om khawm ding pen hong phal lo kha ding uh hi. Tua hi in ah ei pen amau i lak nading mun ahi lo mate, amau i omna, om nopna uh phual ahi lo zaw deuhte pen om ding pen hoih zaw kha ding in ah zong ka um zaw hi ci hi. Dam in ah i kiho theih leh pen lah lut mai ding in ah zong kingaihsutna om hi ci hi. Tedim vai leuleu pen SAC tawh kipawl cih hi zenzen lo in ah EC in ah Tedim pen kihu nuam mahmah hi. Tangah tuana i khuapi hi a, a khang a khang a cikmah in ah i lam zawh pak loh ding inn le lo neihsa lamsa tampi om hi. Tedim kap ding in ah a ngaihsunsun te in ah Tedim it takpi ahi uh leh khawlbawl zaw le uh ut huai peuhmah hi. Kawlgam khuahun luanzia en leng pen ei Tedim kap tawh pen bangmah kilamdang ding om lo in ah luang le ban tampi, sisan naisan tampi luang in ah a mawkna suak ding hi. Tua bek tham lo in ah mipi neihsa lamsa tampi bei ding a, sak le khang ah mipi kithehthang mang in ah khuata suak lel ding hi. Tedim a kila zo zenzen zong in ah pen kuamah hong om pak ngam lo ding in ah hun khat ciang in ah Falam bang in ah SAC te in ah hong la kik veve kha ding hi. Mi tampi in ah i telsiam loh pen ZRA le EC pen mi va dong masa mate. Tua bangin ah nasemte hi masa lo hi. ZRA lo policy a zong pen Zogam susia nuam kibawlna khat peuhpeuh pen defensive a dal ding cih hi a, kua kumpi kua kumpi ahi zongin ah Zogam galkapte in ah a do masa ngei lo ding hi. Tua banah EC pen 2013 in ah a din hangin ah Kawlgam ah kumpite theih loh in ah singnuai gammual kibel in ah 2021 dong pen kuamah theih loh in ah kiom hi. Kumpite theih loh dingin ah silent daitakin ah hih theih tawpin ah a kigamta ngai hi hi. Mailamah hong khauh pai semsem lai ding hi in ah phungpi kician kiptakin ah nei uh hi. Kuamah pen mai biak lo, kuamah nuai la kul lo, Zomi ahihna identity tawh kiptakin ah kiom in ah simmawhna, zahkohna, gensiatna tampi tak kithuak zongin ah poi kisa lo hi ci-in ah Zira le Joshua Zomi in ah amah i muhzia Tonzang vai le Tedim vai pen hih bangin ah pulakna hong nei khia hi. Tonzang vai pen a gennopna hi leh pen a beisa in ah a kila zo khin lua hi. Ahi zong makaite gitna lohna hangin ah tuni tan ciang hih bangin ah kiom in ah Tonzang lak ding pen ngaihsut in ah hong neih tak ciangin ah en pen lak dingin ah kituat nawn masa lo hi. La nuam hi leng pen kila zo khin lua ta ding hi. Ahi zongin ah SAC te in ah hong la veve leh pen i supna, i baina, i tuah haksatna khempeuh pen a mawkna Falam bangin ah suak kha ding cih muhkholhna om ahih manin ah hih bangin ah kiom phot hi zaw hi ci-in ah hong gen hi. Tua ciangin ah Tedim lak ding vai tawh kisai in ah pen Zira le EC pen SAC tawh dingkhawm in ah Tedim dal ding cih hi lo zaw in ah Tedim pen kila hen la kikap hi mah leh cikmah hun in ah i lamzawh kik pak loh ding nasepna, cikmah hun in ah i lamzawh kik pak loh ding khantohna tampi tak pen kisusia ding cih kimukhol ahih manin ah tuate dal dingin ah a kiom hi zaw hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah Tedim la zo mah leng zong pen a nungsangah hong kila zo kik veve ding cih pen muhkholhna om ahih manin ah Zira le EC in ah amau i policy, amau i thukhun a om bangin ah kua kumpi kua kumpi hong kah zongin ah khuapi a susia nuam bek mah pen dal dingin ah thukhun a om bangin ah na a kisem ding hi zaw hi ci-in ah hong pulak khia ahi hi. Tua hi-in ah hih Tedim dal ding vai Zira le EC in ah social media tung bek hi nawn lo in ah tu-in ah Tuilang khua a omnate uh pen video tawh muh theih dingin ah hong kipholak khia hi. Tua hi-in ah Tuilang khua sungah a cycle li le nga bang tawh a painate uh mate hong genkhia in ah pawlkhatte bangin ah pen Tedim kimah Zira le EC te in ah panmun la ta hi ci-in ah zong a gen om hi mah leh a mana i muh dan le Tuithang khawng a om dan uh i et tak ciangin ah mi pen tam khol lo, 30 a phak vua leh tam mahmah kha ding hi. Tua hi-in ah hih 30 te in ah Tedim pen dal zo het lo ding maw. Tun PDF Zoland makaihna, amau inntek sepna tawh nasepna hong nei dingin ah hih nasepna a panpih pen KIA te ngiat zong pen kihel ahih manin ah hih KIA te makaihna a dal ding uh pen dal zawh ding pen hi het lo hi. Hih vai tawh kisai in ah Zira le te lam pan laisuahna nasia takin ah hong nei khia in ah PDF Zoland makaihna tawh PDF tuamtuamte le KIA galkapte kigawm in ah Tedim khuapi kap ding ci-in ah kiging uh hi ci-in ah Zira le EC in ah pulakna hong nei khia uh ahi hi. Tedim khuapi pen Zomi khempeuh a dingin ah a thupi mahmah phualpi khat ahih manin ah hih munte ah galvan tawi in ah kipawlna khempeuh kido a nasepna bawl loh ding uh leh a diakin ah KIA sanggamte in ah Zomite tawh kikhenna a pian loh nading ngaihsutna hong nei uh hen la khuapi kapna hong kihel kei uh hen ci-in ah hong genkhia uh hi. Tua bek tham lo in ah 2022 kum in ah Tonzang gam sungah KIA galkapte in ah Zomite dinmun telcian lo in ah CNA le PDF te tawh kithuah in ah hong sim uh pen dahhuai mahmah i sa hi. Kachin le Zomi kikalah nidang pekin ah kidona le sisan kibuakna om ngeih loh hangin ah Pawi CNA le CNF te mapanna le lamlahna hangin ah sanggam kikal pen kilem lohna a pian ding pen lunghimawh huai mahmah hi ci-in ah zong thusuahna hong gelhkhia uh hi. Tua bek tham lo Tonzang gam sungah thupiangte Zira le in ah thuk kik lo in ah a thuak hangin ah tua Tedim khuapi vai a bel a thuak nawn loh nading uh ahih lam pen khensat ta uh hi. Sanggam kikal kilemna muanna le khat le khat kizahtak siamna a om nadingin ah kidona khempeuh a bawl loh nading uh KIA tungah Zira le in ah ngetna nei uh hi. Tua hi-in ah hih kido kikap vai ding tawh kisai in ah Zira le te in ah bangbang a gen zongin ah amah Zira le pen a tul a sim bang mimal a phungcing cih bang hi khol lo ahih manin ah laisuahna tawh bangmah hong picing het lo ding hi. Dalna le khamna nei hi mah le pen mi 20, 30 peuh tawh cikmah hun in ah thu hong nei zo het lo ding cih pen muhkholhsa ahih manin ah hih Tedim dal ding vai tawh kisai in ah PDF te lam pan in ah buaina pen hih ZRA te hangin ah Tedim kap vai ding pen hong nawngkai zo het lo ding cih pen muhkholhsa hi. Tua hi in ah ZRA te nasepna pen a naupang vai ci ding maw, a lai-a bek tawh i suah zenzen hangin ah tu hun tak ciangin ah a mimal ngiat mahmah zong phungcing a nasepna i neih zawh kei leh pen kuamah in ah kikihta nawn lo maw. Mimal phungcingte bek mah a kizahtak ahihna pen Kawlgam khawng luan zia en leng pen tampi tak kimu thei hi. Tua ciangin ah Tedim galvai tawh kisai in ah pen